Buangh mbuo kaaix mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo, yie daaih taux ndau naaiv buatc nzueic haic mienh muoz, hnangv yie mv cengx guaaic lungh nor. Buatc ih hnoi naaiv lungh maeng lungh nzueic, mouc cuotv daaih nzueic nzueic nyei naaiv. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo caux yie mangc oc. Ih hnoi naaiv za'gengh buatc nzueic haic nyei. Ka'ndau wuov mbuo mangc naaiv, mangc gaax buatc nzueic gorx mienh muoz, huaav huaav wuov. Mv deix se kaaix mouc orqc hnangv naaiv. Mv deix mouc cuotv naaiv se lungh ndorm zanc, weic haaix nyungc ninh cuotv naaiv mouc hnangv deix daaih nzueic orqc. Yie mbuo naaiv se mv dangh ninh zingh dorng juangv daaih, niouc juangv nyei niouc nqaai nyei daaih se ninh se hnangv nor deix cuotv. Nqaai daaih lungh ndorm zanc caux zengv hmuangx hmuangx nor ninh juangv wuov hiuv se ninh se cuotv daaih ndau wuov mangc gaax nzueic gorx. Naaic se kaaix mouc oc. Yie naaiv daaih taux ndau buatc nzueic daaih yie ziux diqv dien. Huaav buov se kaaix biauv, yietc kaaix ganh miuc nyei biauv oc. Deix biauv naaic ninh mbuo yiem nzaanx hnangv orqc. Naaiv yie zoom daaih mbuo duqv se mangc duqv zien maiv zien haaix dauh muoz-doic mbuo buatc zien nor mbuo zatv nor yietc bie oc. Mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo buatc mangc duqv zien nor zatv nor yietc bie. A'deix yie live stream ziangx naaiv norm video naaiv yie ca'lengc yie ziux daaih bun mbuo kaaix mbuo mangc zien deix oc. Wuov, hitv mbuo mangc nzueic gorx. Naaiv se yie kaaix mouc lorqc. Ndau ga'ndiev se jauv yiem ndau ga'ndiev. Dangh yie mingh yie nzienx ndau. Naaiv yie yangh zengv diuh jauv nzienx. Yangh zengv diuh jauv nzienx ndiev. Nzienx ndiev mingh yie aengx loi daaih bun mbuo kaaix mangc. Kaaix ndau wuov. Naaiv deix muoz-doic nyei jauv ninh mbuo maiv kuh mingh gorx. Đường sạt hết rồi nhỉ chú nhỉ? Ồ, khó đi quá nhỉ. Chắc đi xuống dưới kia tí mà. Kaaix ninh mbuo nyei jauv. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc kaaix naaiv. Zinh ndaangc yie mbuo naaiv lungh ba'laqc duih mbiungc daaih se jauv mv diuh jauv ninh mbaang nzengc. Naaiv se yietc diuh jauv faaux ndau guaaic. Mv gunv naaiv hitv ninh mbaang nzengc orqc, mbaang hueix nziec nzengc nor ga'ndiev naaiv. Yie zinh dorng yiem zuov yietc norm dorngx dongh hnangv ninh mbaang nziec naaiv. Mbaang nziec nzengc nor ga'ndiev. Taux ndiev ndiev mingh. Naaiv hitv mbuo mangc, hnoi deix se mbuo mangc ninh buatc baengh nyei orqc. Gunv se hnangv yie yiem naaiv mangc ninh se juiv juiv nyei oc. Ih hnoi naaiv yie daaih taux naaiv yie buatc ba'laqc nzueic daaih yie ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix muoz-doic caux yie mangc. Mv deix se ganh, yie mingh diqv dien mangc gaax. Ô, bà rau đẹp thế. Bao nhiêu một bó đấy? 100 à? Con xem có tiền không nhá. À, một bó 1.000 đúng không? Một bó 1.000 thôi. Một bó 1.000 à? Xem nào. Nha. Cái này mua được không? Mua. 2.000 đấy. 2.000 mua hai bó đấy. Mua hai bó thôi. Nhỉ? Ôi, chú ăn ít thế. Ăn nhiều vào đi. Ăn ít thôi. Anh thôi. Đi đâu đấy? Đâu, anh xem nào, có cái gì không? Không có đâu mà. À, chuẩn bị đi nương hái rau à? À. Rau nhà mình ở xa không? Kuv yuoqv auv bauh maah. Auv bauh. Ô, deix lai nzueic gorx. Rau đẹp nhỉ, đẹp quá nhỉ. À, xem nào. Có thêm, hình như có thêm 1.000. Tại vì không có tiền lẻ, có tiền lẻ thì mua nhiều một tí. O, ndiapc nyeic. Naaiv yie mbuo maaiz lai oc, gunv maiv maaih zinh muonc. Maiv maaih zinh muonc naaiv. Tengx naaiv dauh aa deix maaiz diqv dien lai. Naaiv, i auv bei nyeic, bei baauh, có phải không nhỉ? 3.000 thì i baauh, i bei, i bei blouh ceng, blouh baauh oc. Yie blouh baauh. I auv, bei baauh. Bei baauh. I auv, i auv bei baauh. Không biết nói. Thế nhà mình trồng rau ở xa không em? Gần nhà thôi à? Thế nhà không phải ở bên này à? Nhà cháu thì ở trên này, còn nhà bà thì ở bên kia. À. Sang bên bạn bên kia. Thế bà ở bên kia thì sao lại điệu ra đây? Thì điệu cho bán á? Bán ở đây. À, bán ở đây, đây là chợ ở dưới này đúng không? Không, chợ, không phải là chợ đâu, à, chỉ quán, ừ, mấy cái quán nhỏ ấy. Quán. Chợ thì ở trên kia. À, à. Ừ. Anh từ đâu đến đấy? Anh á? Vâng. Anh ở Lai Châu. Lai Châu á? Xa thế. Ôi, lần sau bà điệu ít thôi, bà điệu nhiều quá. Mệt đấy. Ở đây nhìn mây đẹp nhỉ em nhỉ? Naaiv dauh deix ninh yietc duqv lai camv gorqv. Mbuo mangc gaax, nzueic gorqv. Mv biauv deix se kaaix ga'miuh oc. Beiv duqv mbuo muoz-doic mbuo haiz muangx maiv haih orqc. Muangx ninh mbuo gorngv waac kaux. Duqv louc liuz nor, gorngv mov keiv sorn njiec duqv daaih, jiex nyov nyov jiex duqv daaih, wuov, mv gunv mv haih liuz nor liuz wuov, mv gunv gorx dorc nzorc deix. Wuov, duqv tanh liuz la'sic zunh nzengc liuz, bun la'sic zunh nzengc sai. Yie haiz yie jiex yie gorx buv yie yie suv suv bun. Wuov, jangx la'suv suv. Nduov duqv suv lorqc, za'gengh maaih lorqc, tengx orv deix naaic dungx guoqv yie mongx diuh jiex mungz sai sai. Yie mongx lorqc, yie mongx nongv zinh deix mongx zinh dorn ceix hoc jienv zoux, ceix corc nyei deix qiex nor yie mongx, longc gaax hnyangx jaax guonx duqv zinh norm, norm zinh norm diuh nyei mangc. Mbuo se taux zuqc zuqc guaih guoqv haaix singx daaih, mbuo yaac ziex muoz dorh zuqc muoz nor jiex singx daaih, gorngv se zungv la'ndaaih jangx naaic, gorngv jiu muoz gorngv mbuo maa guoqv gunv caax gorngv suqc. Zengv oc liuz haih juoz jaax haaix nyungc, zuqc dau liuz nzueic suov, nyungc jiex ou yie jiex. Naaiv mangc gaax, dorh aa deix ninh, ninh duqv daaih camv gorx. Mangc gaax ninh duqv camv gorx. Yie tengx ninh maaiz duqv i baav. Naaiv oc, yie tengx ndau nqa'haav dauh aa deix maaiz duqv i baav lai, maaiz duqv i baav lai maeng naaiv. Kangv deix lai maeng nzueic gorx. Taux ndau yie daaih ndau jauv, daaih ndau jauv buangh zuqc ninh, tengx ninh maaiz duqv i baav, aengx bun yietc kuaaiv ninh. Buatc ninh gox daaih, gox guanh aengx nyiex ga'naaiv camv, bun yietc kuaaiv ninh aengx maaiz i baav. Naaiv lorqc, maaiz duqv i baav lai maeng nzueic gorx. Gauh nyanc aqv orqc. A'cangv wuov deix se ganh miuc oc. A'cangv wuov deix i dauh buo dauh naaic se ganh miuc. Beiv duqv mbuo muoz-doic mbuo haih muangx ninh mbuo waac maiv haih orqc. Beiv duqv mbuo haih muangx ninh mbuo waac maiv haih. Yie nor yie maiv haih muangx. A'cangv beiv duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Gorngv taux mbuo muoz-doic, mbuo yiem nitv zuqc wuov ganh miuc nyei dorngx mbuo aengx hiuv duqv. Mbuo mangc a'cangv dauh ndaangc video wuov haiz ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo haaix nyungc nor mbuo fiev nzaangc an zengv ga'ndau ga'ndiev daaih bie, yie aengx caux zengv hiuv duqv deix oc. Haiz ninh mbuo gorngv waac daaih, ninh mbuo gorngv waac maiv hnangv mbuo Iu-Mienh orqc. Yie mbuo huaav yie mbuo zungv nitv zengv naaic ganh miuc nyei guonv ninh mbuo gorngv waac daaih, mbuo maiv nangc hiuv duqv. Naaiv yie zatv ndaangc ndau bun mbuo aengx mangc diqv dien. Kaaix ndau wuov nzueic gorx mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv like oc, mbuo mv duqv coffee ih zanc nor like aengx share bun caux mienh muoz deix caux mbuo mangc dongh norm video naaiv. Ih hnoi yie daaih taux ndau za'gengh nzueic haic nyei. Dangh yie live stream jangx, yie live stream jangx nor yie ziux wuov drone daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc, mangc duqv zien, mangc duqv nzueic deix. Naaiv za'gengh nzueic gorx mienh muoz. A'cangv ndau maaih diuh jauv nor, ndau maaih diuh jauv nor wuov yie gorngv ninh mbaang nziec daaih nor wuov hnitv yie dorh mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo faaux caux yie mangc gaax oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv se mienh yiem naaiv ninh mbuo nyei gauh mingh daaih se fungc deix nor orqc. Naaiv, beiv duqv mangc duqv zien maiv zien, haaix dauh mangc duqv zien nor mbuo zatv nor yietc bie oc. Naaiv dongh hnangv se cie faaux duqv nyei, beiv duqv ih zanc faaux duqv maiv duqv orqc naaiv. Naaiv se jauv faaux ninh mbuo nyei biauv wuov. Mangc gaax naaiv, mienz gorx mienh muoz. Se faaux ganh oc, faaux mangc gaax nor. Wuov kaaix huaav maah nzueic gorx. Yie binc faaux binc nzueic orqc. Guonv hitv mbuo mv mangc naaic mbuo mangc naaiv oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv tengx yie like aengx share bun camv mienh muoz deix duqv mangc oc. Duqv mangc daaih yie mbuo naaiv deic-bung. Ga'naaiv, mv maaih doic mangc mborqc. Ga'naaiv jauv maaih mienh muoz. Hnangv diuh naaiv se mbuo mienh lunx mienh nor mbuo faaux duqv nyei mienh gox mienh caux fu'jueiv nor mbuo ga'nziex haic. Ga'naaiv jauv naaiv ninh mbuo zoux daaih mienz, mienz tin mienz deix. Yiem ndau guaaic nziec ndau ga'ndiev zinh ninh a'maih ziepc ciqv hlang haaix nyungc. Naaiv yie zingh dorng faaux, yie faaux daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo caux yie mangc, mangc gaax yie mbuo naaiv se mienh muoz ninh mbuo yiem nyei dorngx orqc. Ninh mbuo mingh daaih nyei dorngx se fungc nor oc. Taux naaiv zuotc nyei loh. Yangh ndau guaaic mborqc. Naaiv se yangh naaiv oc. Naaiv ni ninh mbaang nzengc, mbaang nzengc ni. Mbaang nzengc. Mbaang ndortv nzengc nor ga'ndiev orqc. A'cangv se yiem ndau oc. Yie yiem ndau ga'ndiev. Yiem ndau ga'ndiev faaux naaiv hitv mbuo mangc zengv naaiv orqc, mangc zengv naaiv ninh mienz haic nyei maah. Mangc gaax mienh maiv mienh. Dongh hnangv wuov yie mbuo naaiv lungh duih mbiungc ba'laqc hlo daaih. Lungh duih mbiungc ba'laqc hlo daaih se hnangv nor deix. Naaiv mienh gorx. Hnangv deix yie ziux daaih nzunc baav mbuo buatc maiv nangc mienh orqc. Hnangv dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv like aengx share daaih bun caux mienh muoz deix mangc oc. Yie mbuo naaiv se dorngx dauh se jauv ninh hnangv deix mingh naaiv. Hnangv diuh jauv nor se hnangv ndau wuov mbuo se mingh duqv hnangv mienh gox mienh caux fu'jueiv nor se mbuo ga'nziex mv bun ninh mbuo yangh aqv. Ka'naaiv naaiv mienh gorx. Naaiv orqc, yie cingx dau yiem zengv mienv mienc nyei ni. Yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv se yie mbuo naaiv jauv mingh yangh daaih se fungc deix nor oc. Oix mingh orqc, naaiv se cie zungv faaux mv duqv aqv. Ga'naaiv jauv hnangv wuov mingh, mingh wuov lomc nyei ga'naaiv orqc. Yie naaiv aengx ziux nziex diqv dien ndau ga'ndiev. Ndau ga'ndiev se domh jauv naaiv kaaix hlang gorx. Ni jauv ni, jauv mingh daaih naaiv, mbaang nzengc yietc luic mi'aqv. Ih hnoi naaiv yaac aengx nzueic orqc. Yaac nzueic. Hitv yie aengx mingh oc. Yie mingh ndorm mingh dorng mingh kaax. Duqv se nor yangh duqv benx aqv. Baav zengv baav zengv nzauh mingh hnangv. Yietc caaiv piatv nor se za'gengh ndortv nziex ndiev nyei naaiv. Naaiv mbuo mangc zengv gauh lungh naaiv orqc, gorngv caux yietc caaiv piatv nor se ninh se nziex taux ndiev nyei. Gan zengv naaiv mingh hnangv oc. Kaaix juiz gorx. Butv duqv mbuo muoz-doic mbuo nyei dorngx, ninh maaih hnangv naaiv mv hnangv orqc. Yie mbuo wuov qiex zungv ninh zungv horpc maiv hnangv nor deix. Zuiz naaiv yie kaaix daaih taux ndau, taux ninh mbuo biauv daaih fai. Dorh dangh naaiv bun mbuo mangc diqv dien, kamx hlang gorx. Naaiv se zuqc yangh naaiv oc. Fungc nor zorqv zuqc yangh aqv, mv maaih diuh nyeic gauh. Gan zengv naaiv mingh. Kaaix mbuo buatc hlang gorx orqc. Faaux yiem naaiv nziex taux ndiev nor ninh zungv maaih 37 hlang aqv loh. Maaih 37 hlang aqv. Duqv hnangv yie aengx faaux ndau ziux diqv dien. Naaiv ih hnoi yie live stream diqv dien hnangv, ziux diqv dien hnangv, dangh yie maaih gong aqv. Yie maaih gong yie kaaix ndau ninh mbuo zuangx nyungc. O, ndau ninh mbuo zuangx lai-maeng orqc. Zuangx lai-maeng, lai-nqongc. O, lai-mbuov nqongc nor haic. Naaiv ninh mbuo zuangx zengv lai-mbuov nqongc haic nyei. Yie bieqc ndau hnangv haic. Mangc gaax ninh mbuo nyei biauv oc, wuov ganh miuc nyei biauv se ninh mbuo se fungc deix nor. Ndau se bieqc naaiv ninh maaih zengv deix se jiex biouv orqc, zuangx jiex biouv daaih. Jiex biouv. Se mangc gaax ndau dorngx nzueic nyei. Wuov nor biauv nzueic nyei orqc. Mangc daaih hnangv ganh zoux mv gaengh jangx nor. Yie mangc gaax gorngv taux gorngv duqv mienh waac nor, yie gorngv maiv duqv wuopc mienh waac nor, mbuo kaaix zoux hnyouv ndaauv deix oc. Yie mangc diuh. Cô à, cháu thấy cái đường kia lên vất vả quá cháu. À, chị Bố hả? Đi đâu đây? Mà chị à? Đấy. Beiv gaeqv. Daaih mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv. Tengx yie share oc, tengx like daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv. Se wuov ganh miuc nyei biauv. Biauv mv gaengh baeqc zengv nyaanh tiex lai. Vâng, cảm ơn nha. Không có. Maaih internet aqv. Bieqc nor wuov hnangv gorngv naaiv dauh nor oc. Nor ninh mbuo zuangx hlauv hlaaix. Beiv duqv hnangv mbuo nziemx mangc maiv zien beiv. Yiem zungv gu'nyuoz biauv maaih sorngx. Norm biauv naaiv ninh mbuo zingh dorng zoux maiv gaengh ziangx orqc, mbaeqc zengv nyanc tiex hnangv. Kamx yietc hlang orqc, guei hnangv yie mbuo nyei, guei hnangv mbuo nyei kamx nor ni. Yie maiv bieqc biauv oc, yie bieqc biauv ninh mbuo mangc maiv buatc mbuo cingx maiv duqv. Naaiv dorngx dauh yietc hlang nyei. Gunv mbu'zeiv loh. Buangh mbuo mienh muoz oc naaiv. Ih hnoi naaiv yie aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv dongh naaiv norm dorngx naaiv ninh mbuo zuangx biouv-nzimh camv oc. Ndau wuov hitv mbuo mangc deix se yietc kaaix biouv-nzimh ninh mbuo zungv gaeqv nyei aqv. Norm dorngx naaiv ninh mbuo zungv zuangx naaiv lauh aqv. Biouv-nzimh mbuo daaih ziemx diuv fai daaih mbuo buov hopv, ninh se tengx duqv mbuo maaih camv nyungc nyei. Tengx mbuo maaih camv nyungc nyei naaiv biouv-nzimh naaiv. Dongh yie zungv maaih camv norm video yie ziux wuov orqc, maaih camv norm video yie ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc dongh wuov deix biouv-nzimh wuov. Se naaiv ninh mbuo zuangx naaiv lorqc. Deix haaix dauh muoz-doic mbuo qiemx zuqc nor mbuo daaih naaiv Việt Nam nyei mbuo daaih dongh naaiv norm laangz nyei nor mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo maaih mv maaih oc. Maaih nor mbuo tengx ninh mbuo lorz daaih. Mbuo tengx ninh mbuo lorz daaih se dorh nzuonx mingh ziemx diuv zungv duqv aqv fai. Mbuo buov hopv yaac yaac oc. Norm dorngx se ninh mbuo daaih zopv lai-hnaangx oc. Yie loi dingh. Mienh muoz mbuo mangc nyei nor, meih mbuo siev zengv tiex lai oc. Yie lai yie maaih hnyouv camv deix yie ziux. Caeng naaiv oc. Caeng yienh yietc kaaix yiem naaiv oc. Maaih duotv nor haic oc. Gorngv zunv se norm dorngx se ninh mbuo dorh daaih zouv nyanc nyei dorngx. Beiv duqv naaiv nziex kuv mangc maiv zien aqv, yietc bei. Nzueic gorx. Ov yo, nzueic gorx mienh muoz. Naaiv hnangv yiem gu'nguaaic lungh nor orqc. Mbuo mangc ndau ga'ndiev se mouc nzueic gorx. Mangc gaax huaav wuov. Naaiv se yietc kaaix wuov ganh miuc laangz oc. Dongh naaiv norm dorngx se 100 buonc baeqv se ganh miuc, ganh miuc yiem naaiv. Beiv duqv mbuo muoz-doic mbuo a'cangv zinh ndaangc yie tengx wuov dauh deix ganh miuc deix maaiz lai wuov, ninh butv duqv nux gorngv nyungc orqc. Ga'nziex guaav. Naaiv, ninh mbuo nyei jauv se hnangv deix daaih. Gorngv zunv se norm dorngx naaiv ninh maaih camv huov mienh, ninh mbuo zungv feix kaqv nyei. Maaih camv huov mienh feix kaqv nyei gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo daaih nor mbuo oix zuqc daaih mangc daaih ninh mbuo. Maaih camv biauv mienh ninh mbuo feix kaqv orqc. Maaih deix, maaih huov baav, maaih buonc baav mienh, mienh muoz ninh mbuo nyei gu'nguaaz maiv maaih lui-houx zuqv lo haaix zungv maaih nyei. Maiv maaih lui-houx zuqv, maiv maaih heix dapc lo haaix, dongh hlaax naaiv juangv haic nyei, zungv buatc korv-lienh. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix. Muoz-doic mbuo duqv mangc, duqv hiuv duqv. Naaiv se diuh jauv lorqc. Yie zungv ziex duqv daaih, ziex duqv yietc diuh dorngx, yietc diuh gauv. Yie zungv nziex, yie mangc dangh lai diqv dien daaih bun mbuo mangc liuz se duqv oc. Huaav wuov se zinh ndaangc ndau mbaang daaih. Naaiv yie aengx gorngv diqv dien, a'hneiv mbuo mangc huaav yie nyei màn hình wuov mbu'ndongx wuov oc, phone yiem mbu'ndongx wuov deix biauv maaih deix maengh, maaih deix siqv, maaih deix baeqc wuov. Ziex norm biauv naaic se zinh ndaangc ninh mbuo nyei dorngx dauh ninh mbuo yiem wuov lungh duih mbiungc daaih ndau mbaang opv zuqc, opv zuqc ninh mbuo nyei biauv mingh se hnitv se naaiv guoqv jaa tengx ninh mbuo zoux biauv daaih oc. Guoqv jaa tengx ninh mbuo zoux biauv daaih se caux lengc yiem naaic nor dorngx naaiv. Naaiv haaix norm dorngx mbuo zungv buatc mbaang nyei orqc, haaix norm dorngx zungv buatc mbaang. Aengx ninh mbuo yiem, ninh mbuo mv zeiz yiem nitv zengv doic nyei. Ninh mbuo aengx yiem yietc norm, yiem yietc norm nyei dorngx. Gorngv diqv dien zungv ziangx aqv, liuz aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic hitv yie maaih gong, yie mingh zoux hitv yie nyei gong. Gorngv taux aengx mingh taux haaix norm dorngx, buatc haaix nyungc yaauc, buatc haaix nyungc nzueic nor, yie aengx longc qaqv zorqv zengv ziangh hoc ziux daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor, mbuo mv duqv korv-fiqv zatv nor like, aengx share norm video daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc oc, duqv hiuv duqv naaiv deic-bung se ninh se maaih camv nyungc nzueic oc. Naaiv deic-bung ninh maaih camv norm dorngx nzueic, aengx maaih mienh, maaih mienh mbienc, maaih mienh butv zoih, maaih mienh ziemc zungv maaih oc. Zungv taux naaiv zungv liuz aqv, laengz zingh oc. Naaiv ndau yie maaiz duqv i baav lai naaiv oc. Naaiv, yie maaiz duqv i baav lai. Gorngv se naaiv mbuo maaiz daaih, mbuo tengx hnangv oc, tengx wuov dauh deix naaic ninh, mbuo buatc ninh gox daaih, buatc ninh gox nyiec ga'naaiv hniev daaih, mbuo tengx ninh maaiz diqv dien aengx hnangv yie binc fungx ninh nor. Yie binc tengx ninh binc fungx ninh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz mangc norm video. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor, mbuo siev zengv tengx yie like, aengx siev zengv share norm video bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video kuh mangc nor, mbuo aengx yietc kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc aqv oc. Laengz zingh camv, naaiv yie mingh zoux daaih nyei gong. Bye bye.